Оьрсийчоьно лехаме веллачу Илаев Амхьадан Харьков-гӀаларчу кхело цӀера аравала доьхкучу кепехь лаьцна латто сацам бина. Иза хаийтира Маршо радиога Илаевн кхелехь хиллачу Украинерчу бакъоларъярхочо Кожушко Николайс. Беттанаш хьалха лецира Илаев Харьковрчу полицино, амма дӀахийцира. Оьрсийчуьрчу талламчаша чӀагӀдо, иза Нохчийчуьра пхи стаг а вийна ведда бохуш. Ткъа адвокаташа дийцарехь, Илаевс а, цуьнан вашас а Оьрсийчоь дӀатесначул тӀаьхьа Нохчийчохь дина хилла зуламаш ду Амхьадан бехке дийраш. Иза а, цуьнан жимахволу ваша а Украинехь а волуш, Нохчийчохь хьийза а вина, вийна Оьрсийчоьнан ницкъахоша церан цӀахь висина кхо ваша, боху Илаевн адвокато Мезенцева Людмилас. Пачхьалкхерчу регионашлахь бахархоша уггаре а дукха еза телефонаш оьцучех ю Магадан. Цигахь смартфонаш оьцуш доьхкинчу ахчанах цхьана стагана кхочу 23 800 сом. Чукоткехь 32 900 сом. КхоалгӀачу меттехь йолчу Нохчийчохь 20 000 сом. Иштта ю МТС операторо йовзийтина статистика. Связной Евросеть олучу туьканийн системехула уггаре дукха смартфонаш эцначу регионийн декъахь хьалхарниг ю Нохчийчоь, 35 200 сом. Юккъерчу барамехь цхьана вахархочо телефонийн туьканахь дуьту 35 200 сом. МоьлхачӀу ахчанах, алапах, пенсех, иштта дӀа кхин а оьцу нохчаша смартфонаш дукхахьолехь банкаша лучу кредитех, ду экспертийн жоп. Тахана ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу номер 5 йолчу набахти кевнах араваьлла Хазбиев Мухьаммад, Несара шайн цӀа дӀавигна Мурада цуьнан вашас. Хьалхо дийцина ма-хиллара, стохка шеран юьххьехь лецира Хазбиев Мухьаммад. Магасерчу кхело яханчу гурахь иза бехке вира ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочуьнга Евкуровга махкахь цабезам кхуллу хаамаш баржорна а, герз лелорна а. Маршо радион хаамаш боцца бовзийтира оха. Уьш а, кхидолу керланаш шуна карор ду тхан сайта тӀехь, социал машанашкахь.